ini. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada uswah hasanah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga beliau, para sahabat beliau dan seluruh umatnya yang istiqomah mengikuti sunnah-sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga kita semua di yaumil akhir nanti mendapatkan syafaat dari beliau sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah pengajian Ahad pagi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di sini saya akan membacakan susunan acara pengajian pada pagi hari ini. Yang pertama yaitu pembukaan, yang kedua inti kajian yang akan disampaikan oleh Ustadz Zaini Haryono dengan judul 5 perkara yang dihisab pada hari kiamah. Dan yang ketiga yaitu penutup. Langsung saja memasuki acara yang pertama yaitu pembukaan. Marilah Bapak Ibu kita buka pengajian Ahad pagi ini dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Acara yang selanjutnya yaitu inti kajian yang akan disampaikan oleh Ustadz Zaini Haryono. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa ba'asa nabiyyina mubashshirina wa mundhirin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, alhamdulillah kita panjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik dan hidayahnya pada kita semuanya, sehingga pada pagi hari ini alhamdulillah kita dapat silaturahim, dapat menghadiri majelis taklim. Mudah-mudahan silaturahim pada pagi hari ini senantiasa bermanfaat fid dunya wal akhirah. Amin. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tajulu qadama bani Adam min indi rabbihi yaumal qiyamah hatta yus'ala an khamsin ngan ngumrihi fima afnahu wa an malihi min ainak tasabahu wa fima anfaqahu wa an syababihi fima ablahu wa an ilmihi fima amilahu. Rawahu Tirmidzi. Tidaklah akan bergerak kedua kaki hamba
di hadapan Allah Subhanahu wa taala besok pada hari kiamat, sehingga ditanya tentang 5 perkara. Yang pertama, diberikan umur yang panjang itu digunakan untuk apa? Yang kedua, diberi rezeki akan ditanya 2 hal. Dari mana asal rezeki dan dibelanjakan untuk apa rezekinya? Yang ketiga, ketika masa mudanya dimanfaatkan untuk apa? Yang kelima, diberikan ilmu diamalkan untuk apa? Hadis diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, bahwa kita besok pasti akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Semua hamba Allah akan menghadap Allah Subhanahu wa taala, langsung berhadapan dengan Allah besok pada yaumul hisab. Manusia tidak akan bisa melihat Allah ketika di dunia, walaupun itu adalah sebagai Rasulullah. Tetapi besok semua hamba Allah, semua manusia pada yaumul hisab akan berhadapan langsung dengan Allah dan akan dimintai pertanggungan jawab 5 perkara. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, panjenengan ingkang rawuh menika sami yakin boten menawi panjenengan badhe sedo? Yakin boten, Bu? Yakin. Menawi yakin, rencanane benjang nopo? Ben? Kok jenengan riyin ki piye? Samenika kathah piyayi sedo menika mboten dipun sebabaken gerah. Bibar nonton televisi sedo enten mboten, Bu? Kathah. Bibar olahraga sedo enten napa mboten? Kathah. Bibar saking sabin sedo enten mboten? Bibar pidato sedo enten mboten? Kuwi sapa omong kathah ki sapa? Bibar pidato menika sehat wal afiat. Ning yen bareng ngrungokke pidato lan sedo enten mboten? Oh, mboten enten. Nggih mugi-mugi kula panjenengan sami dipun paringi kesehatan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa kullu ummatin ajalun fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Al-A'raf 3:12. Semua umat itu ada batas waktu. Apabila kematian itu sudah datang kepada mereka, mereka tidak akan bisa mengundur sesaat pun, dan mereka tidak akan bisa memajukan sesaat pun.
Maka dari itu kita tidak perlu memikirkan tentang kematian, karena itu adalah hal yang pasti dan sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kapan manusia itu akan sowan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak bisa diundurkan, tidak bisa dimajukan walaupun sesaat pun. Yang kita pikirkan adalah kehidupan setelah kematian. Itu yang perlu kita persiapkan. Karena apa? Setelah kematian nanti masih ada pertanggungan jawab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mila Allah paring umur ingkang panjang menika, monggo kita ginakaken sak sae-saenipun. Nggih Pak nggih. Menawi kula ningali panjenengan niku kok pun wektu maghrib. Dilongkas nisa wekdal panjenengan niku kantun sekedhik. Mila gesang menika wonten istilahipun hablum minallah wa hablum minan nas. Kita dipun paringi umur panjang menika, monggo kula manfaataken sak saesanipun kangge ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing mriki kawula imutaken terutami nggih menika babagan salat. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, salatul jamaati afdhalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Idza tawaddaa fa ahsanal wudu'a la yukhriju ilal masjidi. Idza tawaddaa fa ahsanal wudu'a summa kharaja ilal masjidi lam yakhtu khatwatan illa rufi'at minhu biha darajah wa khutta minhu biha khati'ah. Wa idza shallar rajulu lam tajalil malaikatu tusalli alaihi ma dama fi musallahu Allahumma shalli alaihi Allahumma arhamhu wa la yajalu fi sholatin man tadhara shalah. Rawahul Bukhari. Salat jamaah itu lebih baik daripada salat sendirian, akan dilipatkan 27 derajat. Dados kula panjenengan sami salat jamaah menika dipun tanggung pikantuk 17. Menawi salat piyambakan, menawi leres pikantuk setunggal. Menawi leres, menawi dereng leres pikantuk pun monggo panjenengan sing biji piyambak. Menawi panjenengan saged gangsal wekdal salat kanthi berjamaah, berarti 27 derajat dikalikan 5, 135. Menawi salat piyambakan gangsal wekdal pikantuk gangsal, Pak. Mila selisihnya sangat banyak. Besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala amal kesainan panjenengan sangat banyak selisihnya.
cara wong nabung ngoten kadoan entuk-entukane. Pramila salat menika sak saged-saged kita tindakaken kanthi jamaah wonten masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita salat jamaah wonten masjidipun Allah boten namung 27 derajat keutamaannya. Kita menawi wudu kanthi sae lajeng tindak masjid boten melangkah kecuali untuk salat. Ketika di masjid panjenengan dipun dongaaken malaikat, Allahumma sholli alaih, Allahumma arhamhu. Ya Allah, kaula panjenengan ingkang salat wonten masjid Paduka, mugi Paduka paringi pangapunten sedaya kesalahanipun lan mugi Paduka paringi rahmah Paduka. Itu keutamaan sholat di masjid. Kalau panjenengan jamaah di rumah tidak akan didoakan oleh malaikat. Pramila monggo sholat menika menawi mboten wonten udzur kita tindakaken wonten masjidipun Allah. Ibu-ibu gangsal wekdal salat jamaah kaping pinten sedinten sedalu, Bu? Kaping pinten? Bapak-bapak kaping pinten, Pak? Pindho? Ya Allah. Ingkang angka kalih kita sedaya menawi salat wonten ing masjid langkah suku panjenengan ingkang tengen Allah badhe ngangkat derajat panjenengan. Langkah suku ingkang kiwa Allah badhe menghapus dosa panjenengan. Mila tiyang ingkang beruntung inggih menika tiyang ingkang dalemipun tabih saking masjid. Nggih? Ya jamangan no. Yen mung adoh ra tau jamangan ora kacek. Niku ingkang beruntung. Menawi salat wonten dalem boten pikantuk fadilah ingkang kados makaten. Semanten ugi fadilahipun selami panjenengan ngerantos wekdal ingkang badhe dateng panjenengan lelenggan dipun catet salat terus menerus. Mila anjuranipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados tiyang menika menawi salat menawi saged ngerantos wekdal ingkang badhe dateng boten kesesa kundur. Umpaminipun salat maghrib ngenteni ngantek salat isya, mangke salat isya ngenteni ngantek salat niki ampun ditindakke. Meraih sunnah menghilangkan wajib. Ibu-ibu kok salat isya ngenteni ngantek subuh, oh panjenengan saged digondol gendruwo, Bu. Lan kewajiban panjenengan sedaya boten saged dipun tindakaken. Ingkang penting wonten ing masjidipun Allah menika ampun ngantos kita kesesa kundur. Inggih menika kita zikir dhateng Allah, nyuwun dhateng Allah, donga dhateng Allah awit
waktu ingkang ijabah inggih menika kalebet sak sampunipun salat wajib. Menika wekdal ingkang ijabah. Pramila tiyang ingkang tansah gandrung dhateng masjid, tiyang ingkang manahipun dipun centelaken wonten masjid, menika termasuk 7 golongan ingkang badhe pikantuk perlindungan, pikantuk pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala benjang wonten dinten kiamat. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun wa syabun nasya'a fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi wa rajulun ta'ajhum ra'atun dzatu mansubin wa jamalin faqala inni akhafullah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama simaluhu wa ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainahu, muttafaqun alaih. Benjang wonten ing dinten kiamat, wonten dinten kiamat menika miturut hadisipun Rasulullah ingkang sahih, benjang matahari itu akan didekatkan kepada kepala manusia, jaraknya hanya 1 mil. 1 mil. 1 mil itu ada 2 macam, Pak. Ada mil jarak perjalanan. Kalau itu yang dimaksud berarti sekitar 1,8 1.800 meter, Pak. Dengan jarak panjenengan, betapa panasnya luar biasa. Kalau mil itu yang dimaksud adalah celak alis mata. Celak alis mata niku napa namine? Spidol. Gitu. Maka jaraknya hanya sekian, Pak. Betapa panasnya. Maka besok pada hari kiamat itu ada yang wajahnya hitam pekat, badannya hitam pekat, itulah orang-orang kafir, itulah orang musyrik karena tidak tahan dengan panasnya matahari. Dan besok ada golongan yang wajahnya bercahaya, tangannya bersinar, kakinya mengkilat. Itu adalah min asaril wudu, karena bekas air wudu bisa untuk perisai dari panas teriknya matahari besok pada hari kiamat. Mila ampun kesupen bapak-bapak ibu nggih dipun emut-emut benjang wonten ing dinten kiamat menawi panjenengan madosi kula wonten golongan mriku. Insyaallah sesarengan panjenengan sami. Yen kula ora nek wong ngamini. Bola bali piyai pedan. Yen insyaallah sesarengan panjenengan sami. Amin. Pun kula tak ndonga dhewe. Benjang wonten ingkang pikantuk pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala ing antawasipun boten kula terangke sedaya,
ing antawisipun nggih menika rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid, tiyang ingkang manahipun dipun centelaken wonten masjid niku ingkang badhe pikantuk syafaat. Kinten-kinten mana panjenengan pun dicentelke wonten masjid napa dereng? Sing ngomong durung kuwi mau sapa? Maksudipun menika atine kok dicopot dicentelke teng cerentel mboten. Panjenengan menika tansah emut dhateng masjid. Menawi mireng adzan enggal tindak masjid. Menawi wonten masjid mboten kesesa kundur. Yen wis kundur kelingan masjid niku jenenge gandrung kali masjid. Pun apa dereng? Bolak-balik sampean. Dek wau ngendika dereng. Cak niki pun insyaallah menawi panjenengan saged makaten, insyaallah panjenengan benjang wonten suwarganipun Allah sesarengan tiang-tiang ingkang dipun angkat derajatipun, tiang-tiang ingkang pikantuk pitedhahipun Allah, nggih menika tiang-tiang takwa, tiang-tiang sholih, as-shadiqun, para nabi lan sak piturutipun. Pramila monggo Bu, salat kita tindakaken wonten masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pikantuk naunganipun Allah Subhanahu wa taala benjang wonten ing dinten kiamat setunggal melih nggih menika rajulun ta'ajhum ra'atun dzatu mansubin wa jamalin qala inni akhafullah. Tiang ingkang diajak tumindak mboten sae kalih tiang putri ingkang ayu ingkang anggadhahi jabatan, ananging piyambakipun ngendika inni akhafullah, nyuwun pangapunten kula ajrih dhateng Allah. Wong lanang sing diajak napa istilahé? Napa Pak? Ah kok selingkuh? Diajak kencan, mboten niku maksud kula. Tiang ingkang dipun ajak tumindak serong kalih wong wadon. Nggih. Ingkang tiang wadon menika ayu, sugih dhuwit, duwe jabatan. Saumpami panjenengan bapak-bapak ingkang rawuh menika wonten piyai putri sing ayu ngajak selingkuh panjenengan purun napa mboten? Purun napa mboten? Lho, purun ki piye? Kok eman-eman piye? Iki ngaji tiap minggu kok mung eman-eman ki kepiye? Insyaallah menawi panjenengan ngendikan ini akhafullah, panjenengan sami badhe dipun slametaken Allah benjang wonten ing dinten kiamat. Monggo intinipun salat menika sak saged-saged dipun tindakaken kanthi jamaah wonten masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalih nindakaken salat sunah. Sebab menapa benjang kula panjenengan sami kawitan ingkang badhe dipun suwuni tanggal jawab wonten ngarsanipun Allah nggih menika babagan salat.
menawi salat kula panjenengan dereng sae, Allah ngendika dateng malaikat, ungduru ila abdi hal tatawuan fatukmiluna biha faridatahu. Tontonan kawulaku padha nindakake salat sunnah apa ora? Menawa nindakake salat sunnah, mongko salat sunnah iku bisa nyempurnake salat wajib. Salat dalu Rasulullah menika nindakaken salat dalu ngantos bengkak sukunipun. Aisyah menika ngantos matur dateng Rasulullah, lima tasna'u hadza ya Rasulullah waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Qala afala uhibbu an akuna ngabdan syakura. Diriwayatkan oleh muttafaq alaih. Wahai Rasulullah, panjenengan menika salat ngantos bengkak-bengkak suku panjenengan awet nindakaken salat dalu. Ingkang mongko dosa-dosa panjenengan ingkang panjenengan lampahke, ingkang sampun dipun tindakake utawi dereng dipun tindakake, dipun paringi pangapunten saking ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan dipun jamin mlebet swarga. Kenging menapa? Panjenengan ngantos bengkak sukunipun. Rasulullah ngendika, apa ta ora seneng yen to aku kalebu wong sing kawulane Allah pandhe bersyukur. Niku Rasulullah. Rasulullah itu diberi ampunan dosa yang telah lalu, dosa yang akan datang, dijamin masuk surga, tetapi tetap melakukan sholat malam. Bahkan setiap malam Rasulullah melakukan sholat malam ngantos bengkak-bengkak sukunipun kados panjenengan. Panjenengan niku kula nembe ngaji niku teng mriki Bu. Ngaji kok disuguh tungkak niku nembe. Lah ya kayak tungkake meletek-meletek. Maka dari itu monggo Bu, salat dalu menika dipun tindakaken Bu nggih. Pun rajin napa dereng? Alhamdulillah. Bapak-bapak menawi dalu pun nglilir napa dereng, Pak? Alhamdulillah. Lho kok nglilir nguyuh. Niku rembukane niku salat. Nggih. Salat dalu. Ingkang angka kalih umpaminipun nggih menika salat duha. Rasulullah menika ngendika bilih kita menika dipun dadosaken terdiri dari 360 ruas. Setiap pagi menika supados sedekah. Ruas-ruas kita dipun sedekahi. Fakulu tasbihatin sedekatun. Wa kullu tahmidatin sedekatun, wa kullu tahlilatin sedekatun, wa kullu takbiratin sedekatun. Wa amrun bil ma'rufi sedekatun, wa nahyun 'anil munkari sedekatun. Wa yujzi'u min dzalika raqatani yarka'uha minadz-dzuha. Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Kita menika supados sedekah saben dinten menika 360 sedekah. Abot napa mboten? Iki do krungu apa ora?
Abot napa mboten? Mboten abot. Sebab menapa ngucap tasbih menika iki do jawab. Ngucap tasbih menika sedekah. Ngucap alhamdulillah, ngucap tahlil, ngucap takbir, amar ma'ruf, kok nahi mungkar, iki manutamu balik muni sedekah, kok gaya acara dewe amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf sedekah, nahi mungkar ngumpuli bojo. Nah niki sing dieling-eling nggih, ngumpuli bojo niku sedekah. Mila bapak-bapak ngendikan kalih garwane niku gampil, Bu, sedekah. Sedaya kala wau saged dipun cekapi krana nindakaken salat kalih rakaat nggih menika salat duha. Panjenengan menawi enjang salat duha kalih rakaat itu berarti panjenengan sedekah 360 sedekah. Gampil mboten? Wah, bolak-balik sampean. 360 sedekah. Pramila sumangga kita sedaya tansah nindakaken salat sunnah ingkang dipun contohaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita gesang wonten ing alam dunya di samping hablum minallah ugi wonten hablum minan nas. Nggih menika hubungan kita dhateng sesami agesang. Maksudipun masalah muamalah. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ngan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muslimu akhul muslim la yakhunuhu wa la ya'dzibuhu wa la yakhduluhu kullul muslimi alal muslimi haramun ngirduhu wa maluhu wa damuhu. At-taqwa hahuna bihasbi mri'in minasari ayyahkira akhahul muslimi. Hadits dipun riwayataken Imam Tirmidzi. Wonten menika dipun terangaken tiyang Islam menika sederekipun tiyang Islam. Boten perlu memandang itu bajunya apa. Sedaya umat Islam boten pilih kasih, sedaya menika sederekipun. Asal tiyang menika Islam. Kula Islam. Panjenengan Bu Islam. Panjenengan Pak Islam. Menawi panjenengan ngakeni kula menika sederek panjenengan, kira-kira nggih do ngakoni napa mboten? Yen aku kuwi sedulurmu panjenengan ngakoni mboten? Nggih ngakoni, ning ora tahu ngampirke. Kesalesan wae panjenengan niku gitu. Sesama orang Islam tidak boleh khianat, tidak boleh berdusta, tidak boleh merendahkan. Setiap umat Islam terhadap umat Islam itu haram penghormatannya, haram hartanya,
haram darahnya. Takwa itu tempatnya adalah di sini. Maka cukup berdosa apabila orang itu merendahkan terhadap orang Islam yang lainnya. Mila kula panjenengan sami menika sederek kedah kita menika menghormati satu dengan yang lain, tolong menolong satu dengan yang lain, bantu membantu satu dengan yang lain, jangan sampai khianat, jangan sampai merendahkan, jangan sampai kita berbuat bohong terhadap sesama umat Islam yang terutamanya. Umat Islam itu haram penghormatannya, haram hartanya, haram darahnya. Apabila kita ini menganiaya terhadap sesama umat Islam, maka besok orang itu bisa bangkrut pada hari kiamat. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atadruna manil muflis?" Hai sahabat, apakah tahu orang yang bangkrut? Qalu al-muflisu fina ma la dirhama wa la dinara. Tiang ingkang bangkrut ing antarane kita nggih menika tiang ingkang boten anggadhahi dinar, boten anggadhahi dirham. Faqala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muflisu min ummati mayati yaumal qiyamah bi sholatin wa siyamin wa zakatin wa yati faqat satama hada wa qadhafa hada wa akala mala hada wa daraba hada wa safaka dama hada fa yuta hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi fa in faniyat hasanatu qabla ayyuda ma'alai ukhidha khotoyahum faturihat alaihi summa turiha finnar. Rawahu Muslim. Dados Rasulullah menika ngandika dateng para sahabat, wahai sahabat, apakah kamu tahu orang yang bangkrut itu? Sahabat menjawab, orang yang bangkrut adalah orang yang tidak punya uang, tidak punya harta. Itu orang yang bangkrut, wahai Rasulullah. Rasulullah bersabda, sesungguhnya orang yang bangkrut dari umatku besok datang pada hari kiamat membawa amalan sholat, membawa amalan puasa, membawa amalan zakat, membawa amalan haji dan lain sebagainya. Jadi ketika di dunia sholatnya ditindake, posone ditindake, zakate ditindake, ibadah haji pun dipun tindakaken. Ananging piyambakipun menika wayati waqt satamahada, datang juga membawa fitnah, datang juga membawa amalan caci maki, dan juga menuduh orang muslimah yang baik berbuat zina, memakan harta seseorang, mengalirkan darah dengan jalan yang tidak hak, menganiaya kepada orang lain. Ya sholat,
poso, zakat, haji. Akan tetapi sering merendahkan orang lain, sering membicarakan kejelekan orang lain, sering menfitnah terhadap orang lain. Maka dari itu saya ingatkan khususnya kaum bapak-bapak, mulai saat ini monggo sing sering rasani niku mandek Pak, nyontoh datang ibu-ibu. Ibu menika sampun saged dados contoh teladan. Mila anjuran kula bapak-bapak sak menika sampun nyontoh dateng ibu. Bukti ingkang rawuh wonten pengaosan sing kathah kaum ibu napa bapak? Lho, iki dak krungu. Takziah ingkang kathah kaum ibu napa bapak? Ibu, Pak. Jago nganten sing rawuh kathah kaum ibu napa bapak? Ibu. Ngerasani ingkang kathah kaum ibu napa bapak? Bapak. Dan juga menuduh wanita yang muslimah menuduh berbuat zina, makan harta orang lain. Sering terjadi di perkampungan, hutang karena tidak dicatat sehingga cukup disauri padu. Nggih mboten, Pak. Mengalirkan darah yang intinya adalah menganiaya terhadap orang lain. Orang yang menganiaya terhadap orang lain sesama umat Islam, kalau di dunia belum diampuni oleh orang yang dianiaya, maka urusannya sampai di akhirat. Contoh, tiang ingkang hutang uang 5 juta, nondonya cukup disauri padu, sing diutangi dereng paring pangapunten, benjang wonten ing dinten kiamat tiyang menika badhe dipun pendet amal kesaenanipun senilai 5 juta diberikan kepada orang yang dianiaya. Paham? Paham? Ya. Orang korupsi, kalau orang itu korupsi 50 miliar, Pak, maka kalau tidak dikembalikan kepada negara, tiang benjang badhe dipun pendet amal kesaenanipun senilai 50 miliar. Cobi salate telas, posone wedemunia telas, zakate hajine telas. Manawi kirang kangge tombok amal ingkang boten sae, amal awonipun warga Indonesia diwenehke marang wong sing korupsi. Na'udzubillahi min dzalik. Apa sebabnya korupsi? Karena tidak qanaah. Allah sudah memberikan rezeki yang cukup, tapi karena tidak qanaah selalu ingin harta, dan dia melakukannya, mencari harta dengan jalan yang tidak halal. Biasanya wong korupsi niku wong sugih, wong pangkat, Pak. Nggih mboten? Jarang, Pak, wong miskin kok korupsi.
Maka dari itu hidup di dunia ini tidak cukup hablu minallah, juga harus hablum minan nas. Kita beribadah kepada Allah, tetapi kita juga harus baik terhadap Allah Subhanahu wa taala dan juga terhadap sesama manusia. Itu umur, Pak. Mari kita manfaatkan umur kita. Ingkang angka kalih lan 3 inggih menika tentang harta. Kula menjelaskan hanya sampai harta, tidak cukup waktunya. Besok bisa disambung lagi. Tentang harta. Kalau Allah memberikan rezeki kepada kita, besok akan dimintai tanggung jawab 2 macam. Min ainak tasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana hasil usaha mereka dengan jalan yang halal atau haram, kemudian masih ditanya untuk apa dibelanjakan. Ini Pak, harta 2 pertanyaan. Kalau harta kita ini asalnya dari jalan yang haram, tidak usah dihisab. Yang haram itu pasti neraka. Untuk ibadah tidak akan diterima, untuk sedekah tidak akan diterima, untuk haji tidak akan diterima kalau itu hasilnya adalah haram. Hati-hati, Pak. Membelanja istri jangan sampai harta yang haram. Memberi belanja kepada keluarga jangan sampai harta yang haram. Itu akan mempengaruhi hati. Yen wani mangan barang haram, panganan dewi. Jangan diberikan kepada keluarga. Allah ngendika, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asyaddaqa wa akun minas sholihin. Wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Al-Munafikun ayat 9 sampai 11. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah anak-anak kalian, harta-harta kalian, anak-anak kalian melalaikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Harta, anak atau harta biasanya bisa melalaikan kepada ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa yang melakukan seperti itu, faulaika humul khasirun, maka dia akan rugi baik di dunia maupun di akhirat. Maka belanjakanlah apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum salah satu dari kamu kedatangan maut, yaitu ajal. Jadi kita sebelum kedatangan maut, monggo rezeki Allah itu kita manfaatkan di jalan Allah. Kita zakat,
kita sedekah, kita memberi nafkah kepada keluarga. Pahala yang besar, yang paling besar, Pak, itu adalah memberi nafkah kepada keluarga. Ini adalah pahala yang paling besar. Bahkan membelanjakan di jalan Allah dengan memberi nafkah kepada keluarganya itu lebih besar memberikan nafkah kepada keluarga. Mila bapak-bapak menawi maringi blonjo kalih garwane jen kapara luweh turah. Nggih mboten, Bu? Ning kadang-kadang enten Yai kakung jano iso blonjo cukup. Tetapi kadang ada orang bisa membelanja cukup kepada keluarganya tapi tidak memberikan dengan cukup. Iso blonjo cukup ning ra tau wenehi cukup. Model wong lanang ngoten niku enten mboten? Oh, kathah. Niki nggih piyayine rawuh napa mboten, Bu? Yen blonjo dateng tiang sanes nyah-nyoh-nyah. Wonten zamanipun Rasulullah, wonten piyai putri matur dateng Rasulullah. Ya Rasulullah, garwa kula, bojo kula niku saged blonjo kanthi cukup. Ananging boten nate blonjo cukup. Menapa kula dipun parengaken menawi mendhet artanipun boten seizin suami saya. Angsal boten, Bu? Khudhi bil ma'ruf, kata Rasulullah. Ambillah dengan baik. Itu kewajiban suami. Kalau bisa memberi belanja yang cukup, kenapa tidak memberi belanja yang cukup? Kamu ambil saja secukupnya. Oleh. Tapi kalau sudah begitu, hidup rumah tangga itu juga tidak tentram. Kenapa? Enak ini ku mau indi-indian. Iki duwite dokok nanti. Oh, ndak dokok jero kupluk. Ya dinteni yen adus maca adus nggo kupluk. Maka dari itu kita diberikan nikmat oleh Allah. Semua nikmat Allah akan dimintai pertanggungan jawab. Jadi semua nikmat Allah itu akan dimintai pertanggungan jawab. Maka dikatakan an-nikmah, nikmat itu juga fitnah, cobaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai kita menyesal besok setelah meninggal dunia mengatakan Rabbi lau akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas sholihin. Ya Tuhan, seandainya kamu mengakhirkan umur saya, mengakhirkan ajal saya dengan waktu yang sedikit saja, saya akan bersedekah, saya akan menjadi orang soleh, saya akan melaksanakan perintah-perintah panjenengan, saya akan menjauhi larangan-larangan panjenengan. Tetapi Allah ngendika wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Tidak akan, Pak, diakhirkan ajalnya. Kita ini sudah ada ketentuan. Namun kula kali panjenengan rumiyin pundi niku mboten mangertos. Ning sing jelas kula panjenengan badhe sowan wonten ngarsanipun Allah. Mila Ibnu Umar niku wasiat. Kalau kamu di waktu pagi, jangan menanti waktu sore.
Kalau kamu di waktu sore, jangan menanti waktu pagi. Maksudnya, kalau kita ini mau berbuat amal soleh, jangan menunda. Apa saja itu. Adzan cepat datang ke masjid. Saya tak kelekaran. Akhirnya malah tertidur. Arab zakat, cepat keluarkan zakat. Jangan lama-lama di sak. Warung sate beda seringat. Ya. Maka dari itu, kalau di waktu pagi jangan menanti waktu sore, kalau di waktu sore jangan menanti waktu pagi. Kita membelanjakan apa yang telah diberikan Allah di dunia ini dengan sebaik-baiknya, yaitu di jalan Allah. Rasulullah bersabda, yusbihu ngalakul Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa kita ini setiap hari ada 2 malaikat yang turun kepada kita. Ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yang zilani. Fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulul akharu Allahumma a'ti mumsikan talafan. Muttafaq alaih. Kita di dunia ini, Pak, ada malaikat setiap pagi turun, 2 malaikat. Malaikat itu tidak ada jumlahnya, tidak bisa dihitung jumlahnya. Bahkan melebihi daripada manusia. Malaikat itu menurut tugasnya masing-masing. Ada malaikat itu hanya tugasnya sujud sampai hari kiamat. Di langit sana setiap jarak 4 jari ada malaikat yang sujud. Itu sampai hari kiamat. Ada malaikat yang keliling mencari majelis taklim. Kalau ada majelis taklim, malaikat itu ikut masuk, mendengarkan ceramahnya dan mendoakan orang-orang yang hadir di majelis taklim. Maka setelah laporan kepada Allah, ditanya, hambaku di majelis taklim minta apa? Minta surgamu ya Allah. Saya akan memberi surganya. Minta pengampunanmu ya Allah, saya akan memberi pengampunan. Semua yang datang di majelis taklim. Tapi malaikat juga usul, ya Allah, di majelis taklim ada yang ngantuk Rasulullah. Ya Allah, di majelis taklim ada yang ngantuk, kalih selonjor. Maka Allah mengatakan semua yang datang di majelis taklim tidak ada yang celaka. Semua akan menemui kebahagiaan. Jadi walaupun panjenengan ngantuk, tetap untuk bagian swarga. Ada malaikat juga datang kepada kita yang mendoakan, ya Allah, berilah ganti orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah. Insya Allah kalau kita infak akan dilipat gandakan oleh Allah baik di dunia maupun di akhirat. Dan ya Allah, mudah-mudahan kamu rusak hartanya orang yang tidak mau mengeluarkan infak. Maksudnya hartanya tidak akan barokah. Walaupun dia punya uang banyak, tapi tidak barokah. Hatinya tidak tentram. Karena uang itu adalah mungkin bukan uang yang halal. Dan juga Rasulullah bersabda, anfik jabna adama yunfak alaih. Berinfaklah wahai anak Adam,
engkau akan mendapatkan ganti yang lebih banyak. Dan juga Rasulullah bersabda, ayul islami khair, qala tut'imut ta'am wa taqra'us salam ngalaman ngarafta wa man lam ta'rif, muttafaqun alaih. Ya Rasulullah, manakah amalan Islam yang bagus? Rasulullah mengatakan, berilah makan, tebarkan salam. Ini Pak, makan, tebarkan salam kepada orang yang kamu kenal maupun belum kenal, asal itu adalah orang Islam. Jadi kita ini supaya menebarkan salam, ketemu mengucapkan salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki contoh. Contoh. Kalau ketemu salam sudah mendapat 30 kebaikan, mendoakan 3 hal. Kalau assalamualaikum 10 kebaikan, assalamualaikum warahmatullahi 20, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 30. Maka ada sahabat setiap pagi dia itu pergi ke pasar, dia tidak membeli, tidak menjual, tidak tanya harga, akan tetapi dia itu ingin menebarkan salam. Monggo menaik panjenengan badhe pikantuk ganjaran kathah, monggo ndak esuk neng pasar ketemu wong dagang cilik utawa gede, salam Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh 30, senyum sedekah. Maka dari itu setiap akan pergi juga salam. Istri kalau mau pergi salam Bu, dengan suami pun napa dereng cium tangan pun napa dereng. Lho kok dereng niku pripun? Istri pergi itu salam kepada suami, cium tangan. Suami menjawab salam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, cium kening Pak, batuke diambung pun apa dereng. Kok Rasida lunga ki arep ngopo? Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka kejarlah dunia, pasti tak dapat. Kalaupun dapat pasti tak banyak. Kalaupun banyak pasti kau tak puas. Kalaupun puas pasti takkan lama. Kalau akhirat yang kau kejar pasti dapat, sudahlah dapat pasti banyak, sudahlah banyak pasti kau puas, sudahlah puas pasti abadi selama-lamanya. Kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, demikian Bapak Ibu kajian Ahad pagi yang telah disampaikan oleh Ustadz Zaini Haryono. Dapat kita ambil kesimpulan bahwasanya seluruh nikmat yang Allah berikan kepada kita itu adalah akan dimintai pertanggungjawaban di sisi Allah. Oleh karena itu, marilah kita sebagai muslim yang cerdas, muslim yang mempersiapkan diri supaya kita tidak merugi di hari akhir. Maka sesuai pesan ya firman Allah di dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-18, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun.
Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap orang memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok, yaitu akhirat. Dan bertakwalah kepada Allah, sungguh Allah Maha mengetahui terhadap apa yang kamu kerjakan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita, keistiqomahan agar selalu senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah pengajian Ahad pagi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini ada sedekah ya, sarapan dari Bapak Haji Bunyan Saptomo ya, Gatak Kedungan Pedan yang berdomisili di Jakarta. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengganti, melimpahkan rezeki beliau dan juga memberikan keberkahan kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Bagi Bapak Ibu yang juga ingin bersedekah sarapan, nanti dapat menghubungi pimpinan cabang pemuda Muhammadiyah. Demikian Bapak Ibu, monggo sami dipun rahapi punapa ingkang sampun sumadyo wonten ngarsa panjenengan sami kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Saking kula, dari saya mohon maaf apabila ada salah kata. Marilah sebelumnya kita akhiri dengan doa kifaratul majelis bersama-sama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dari saya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.